Assalamualaikum, hai guys. Kali ini aku bakal mau jalan-jalan dan sekalian mau hunting. Oh iya guys, ini huntingnya aku kayak bingung gitu mau ngapain. Soalnya ini lagi aku kayak bingung gitu guys, mau hunting apa. Tapi ya nanti kalau ada squishy aku bakal mau beli. Aku tuh pengen nyari squishy yang kayak pensil gitu guys. Squishy-nya ada pensilnya gitu. Years later.